Haino hai pha salo sak sakni nogono khachijak khe mankha bisi 35 umorni bwsa khoroknwini buphani mangkwthwi. Bini mung Ruhul Amin. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Patimung pha salphungo Sonamura bwkhasteni Koraliamura amchaio. Pha salphungo Sonamura bwkhasteni Koraliamura amchaio sak sakni nogono bisi 35 umorni bwsa khoroknwini buphano khachijak khe manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Thwinai borokni mung Ruhul Amin. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Koktwmao saimanjakha swkangni haikheno sangrong sar horo mai chamani yagulo kaham kwrwngno thunani thangmani Sonamura bwkhasteni Koraliamura amchaini Ruhul Amin. Phiyaba pha salphungo sak sakni nogono khachijak khe mankha bono nokni bororok. Nokni bororokni chirikmani khwnawi paithago swkangwi phaikha kamini joto lukurok. Kamini lukurokni saktarmung bai ganani thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchai phai sokphaikha police. Thwinai Ruhul Aminni khoroknwi bwsarok tongo. Phatar hasteni phaimani yagulo nogono dal bidal manwi khwnwi phalwi nukhung chalogwi tongmani hwnwi sakha kamini lukurok. এতে মাথার মধ্যে একটু অসুস্থ আছে, এর মাথায় আগে তে ঘুমের মধ্যে স্ট্রোক করছিল অনেক আগে, আজকে 1 বছর আগে। তারপর এই এর চিকিৎসা চলতে আছে, ডাক্তার আছে, ভালো ডাক্তার দিয়ে চিকিৎসা চলতে আছে। আজকে দুপুরবেলা হ্যাঁ ভালো নামাজ পড়ছে আমরার সাথে, নামাজ পড়ে বাড়িতে আইছে। আসার পরে তারা বাড়ির পরিবার, হ্যাঁ বড় ভাইয়ের বাড়িতে নিমন্ত্রণ খাইতে গেছে, নিমন্ত্রণ খাইয়া বাড়িতে আইয়া দেয় হ্যাঁ দোকানের মধ্যে ফাঁসি দিয়ে রয়েছে। কি নাম? সুইসাইড করে দিয়েছে। এর নাম হলো রুল আমিন মিয়া। বয়স কত হইব? বয়স 40, 40। কি কারণে মানে ফাঁসি? বাড়িতে কোনো ঝগড়া টগড়া আছে না কোনো মাথার ঝগড়া নাই, একদম সুস্থ, একদম ভালো। কোনো মানসিক কিছু অসুস্থতার কারণে? হ্যাঁ, কিছু অসুস্থ আছে। ফাঁসি আত্মহত্যা করছে। কে কে আছে বাড়িতে ওনার? হ্যাঁ, দুইটা ছেলে, এর পরিবার, আর হ্যাঁ, চারজন, তারা একটা পরিবার। কি কাজ করতো এমনি হ্যাঁ? হ্যাঁ, বিদেশে আছিল, বিদেশ থেকে আইয়া বাড়িতে দোকান দিছে। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Sonamura sakhamnogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yaphar rwjakha bini mangkwthwi. ফাঁসি আত্মহত্যা করছে। কে কে আছে বাড়িতে ওনার? হ্যাঁ, দুইটা ছেলে, এর পরিবার, আর হ্যাঁ, চারজন, তারা একটা পরিবার। কি কাজ করতো এমনি হ্যাঁ? হ্যাঁ, বিদেশে আছিল, বিদেশ থেকে আইয়া বাড়িতে। Bureau Report, Chini Khorang.